Evet arkadaşlar, İzmit'in çıkışında yangın var amına koyayım. Yine takıldık anasını satayım. Aa, nerede varsa burada var. Şoförümüz Murat Hoşgören. Ne olmuş amına koyayım, yuvarlanmış mı, ne olmuş lan bu? Bu araba geçseydi görürdük. Araba demiş amına koyayım, orman yanıyormuş. Araba demiş amına koyayım, bize boşa beklettiler. Yap bir ara gaz. Orman yanıyormuş amına koyayım.